talo falava o se whapopongo talafo o le video Samoa ia mo lau whapong mai le nei e surulu. E momo atu mai Amerika ma Venezuela wa sao noa Donald Trump o le ata ofi pe whaatau e Amerika le suau crude oil maua i tane no lato ave sea mai ngā tai whale o Venezuela ia mao le tūlanga fo ilera e o iei waa na mawaina. O whaia ia whamtalanga Trump a whaua i peo no lato una ia le taitai o Venezuela o Nicolas Maduro ia whaase e se maritofi. O tua ia le whainga maloa Trump le atunu o Venezuela i le whao ngā o tupe mawane mai i le whaatonga o le suau e whaatupea i sori ngā tū la fono. Ta u foi Amerika i le ripoti sao lato whaatino foi se os whainga whapea i se isi wha asam salomia o lo whaatino ni ngā yoinga whaasori tū la fono i o ngā sami wha malo i le tu i se sae o le Pasifika whai mai e toa tasi na mari wai. Mai in tiama Bangladesh, o le whaseo tia o se ri mai le whaatutuanga Hindu, i se teimi ri mamau atu i vei singa na tura i mai Bangladesh, wa atiri re yeire so tanga i le vāo taka i Bangladesh, ma Delhi i ini tia. Ta ua le BBC o lo tua ia e leisi i le re yei o so tanga, a ua fesiringi a fo i le toa telepe ma whai ono toe whaare reia lea so tanga. O le tangata po madiwo se di e luasu fitu tausanga o se sui o le kulupu Hindu sa tua ia i le whaaloalo i le atua ma i uina fasitele ai e tangata i le vaiaso taruai ma madiwo i lava. Mai o tau whaivala au i tu e lua i o la ampasa i a soala upule le nei mata upo na wo whaifai te tele ma whetau wa ina i fo i le tau fia o nisio o nanga tau visa i nisio o ai au fia i Delhi ma lo talitari nei la pe iei se fofo le mata upo pe o le a whaatiteleina. I Ausitalia, wo fola le palemia o le atunu o Anthony Albanese o le a amana ia ma whaalolongia i lato umasatau ma whaia ngā luenga la veai ma ngā luenga whesoswani le whaalawilawe le matawhanga i Bondi. O le whailua inga le palemia ma tūstala i le aso i Canberra na whailua i le atulanga ma i ta wai wa mai ona i atusi le kovanasili o Sam Mostyn i taro sanga le whaatulanga ino se lisi fou e mo ia whailonga whapitoa. Mai le palemia o le amana ia i tangata taito tasi wa whaatutu atu suafa ma whautua ina fo i moni whailonga po awards mo lo lato loto toa i le teimi o whaalawilawe. Mai whapea fo i le tūlanga na whaia isi whaalawilawe te tele whapea mua e pei o le whaalawilawe le MH17 ma le whaalawilawe i Bali. O ia whailonga whapitoa le a wholasia le tausanga fo ma o whailo fo i le palemia o ia whailonga e le tau mata le a mawaina e leo tangata whainga ruenga le soifua maranoina whapea nei tangata taito tasi sa peso soniane. Mai Tasmania, e ono esa se tūlanga i aia i lea stete o Australia i leanga i atu i lea so kiwisimasi a tai au, ina ua liputia le ai tau, o le apa u le aisa po le snow i lea stete o Australia mo le aso a tai au. Lo iei nei Australia i le tau mawhanawhana po le sama, e peona iei le tele o atunu i le nei tūlangi, peitai, e se fo i langona ina ua liputia le pa ua le aisa i Tasmania, o taipei ai lava le kiwisimasi i atunu e peo Amerika, ma isi e masani ona pa ui le lātou tau malulu le whailungaina o le aso kiwisimasi. No fautuaina fo i le vai tau e ono to ulu le snow i vaenga Hobart a o Sydney o loo vevela le tau whapea fo i Queenslandi o loo fautuaina ai fo i lo longa i lea wha ai tua o Setalia pei tai o Victoria o loo whailungaina le malulu o le savili a o Tasmania le wali putia e ono vaaya ai ata o se kiwisimasi pae pe a tau nu ono to ulu le aisa po le snow i le aitua o Australia. Ma le tara muli mai Vanuatu, wa whaatu lango le ato e fo i whaia onga Vanuatu i a lato ngā ruenga le tausanga fau, i la wari putia le iei o se tasti o marianga fau wa taunu iei whitwheutana inga, i le vāo la lato uni ma le malo o Vanuatu. Whairua le ripote le vasa ni lava na fola nei e le malo le a whaai unga, ma whairua ai ua mai asoala upule le mta upu. O Junior le tausanga taluaina a matai le solo te a whaia onga a le atunu o mātua lawa i tutongi. O se mata upu na o le whaamsinonga matu ina nei le whai unga o lo o whaatu la whanoina le solo te a whaia onga. Whai maira whai lau tuse le asosia whaia onga Vanuatu o le manu malo e mō whaia onga umo le atunu. Mai whaafeteia le malo i le talieina o le talo sanga sa whaaleo ai o lātou langona e meisi o le amana i ina fo i o la lātou au nanga i alo ma whanau
a Vanuatu. Ia o tala nala Radio Samoa mo lau whaafonga mai i le rei fo ia so lulu. Ia mal wha moe o le atatu tue whira i fo i le asfraile mua pe a taunu atu iai ma le manuia lo tau soifua ma so mātou wola. Ia e mo le teminei tau na ia manuia tele ia le whaamana tuina o le aso soifua o le tātou li whaaola le aso atai au i ainga uma o Samoa ma le au whaafonga. Wha soifua ia. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. on Friday, 9th of January. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Noivo tu, amo. O solela, o susulumai, wa o manatuai. La o Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. O solela, susulu mai, ma o manatua ai. La u Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Lo ua lo whai la u Samoa, patalasi. Samoa, patalasi. Ia, talofa lava le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpuai. Ia, mai se fo i o lau sila mai moa i le nei a solulu, o le a solua se fulu ma le whao te sema. Lua awhi lua se fulu ma le lima. O la ua ta ape umata ngato le au whanga ruenga nei. Ai wha petanga aia o vale ne ye o mo ye ngā lulue. Ia ai so ia. O tofi wa wala au ina ai mai te tau o na whaatau nu. Ia o le pase ma le whaatafuru o na whai o ngā ruenga. O le o tātou tū la lata. Ua whai tau i tū la ua uma na whai tau waso ma masina. Ia, ua toe o seanga. Ia o na tātou tepa lea i ula. Wa ai matanga i ula futi manu ula. Fusia le whau o māloa. Mo moli la palapa i whangaa. Ono o leanga le lei ma le lofa o le tua. Lea sa tātou sāwa wali mai ai i le amatanga o le neitau sanga. O lea wa tātou tepa inu umanaya matuta fo inu umanaya. Aisea, ono o le lofa ma leanga le lei o le tua. Le tua,
O Sapota le atua o Samoa le atua o Abraham le atua o Israelu. Whaafitai lo wanga le lei mo lo alofa mai. Wa e le tu la fo iai lo atunu mauta ngata. A wa e sapaia I mātou. Matau ave I au au tafa. I taimi o whaingata ma puapua ngā. Ia le nā, whawhetai le atua. Ia, wa lia fo I le nei aso fo e whaapopo I aso le soifua ngalue ma le tautua au auna o le atunu. Ia, ai whapena fo se malosi o le au unu nei. Wa tātou toi lau lua whesila wha iai I luma o le atua, I luma o le nuu. Ai leo o tua o le nuu I le mea ta tanu wai tangata. Ia, maosi ai langi. Ia, whiloa I fo I pu o manu, ai leo pu e mala. Tele tala I manu, I titi I mala. Ia, o leanga le leile na o le atua, o lona alofa. Ua o se tau e lele ma le lau wha. Awa o hala vasinga, ma fuafuanga alualu mamao le tangata. Ai ale au ma le atua. Wana o se foe whae e le tau. Ia, aftai tamai le langi. O lo wanga le lei, sa e wha moe ai. E pe au langa vale. Ia, ma whapena fo'i. Ona e anga le lei, I le fo launga ale atunu. Whawhetai lava. Ia, le vāna rofo, Samoa I ona tūlanga whalupe. Le tāwhatolu wa pa ia mamalu wha le malo, pa ia fo'i mamalu wha le anga nuu. Ia, ai mawalunga se vi inga o le tua. E si I ana au auna pa ia. Feoi o le langi, ma le pai sida o le tala le lei, le a inga sa le vi. Whawhetai te talo. Whawhetai fo'i wha no manu. A wā le fo launga a le atunu. Ia. E reo toi mamau se teimi o na seu lei whanua le whatamaso ali ingo le nei tau sanga ma whaato whaatu. E le lua hafe lua se furu ma le lima. Ai whaafe loa I le pepe fau. Le li I o le file mu. Ia mai o lo oilo na ua le malo. O le tama. Ia lofa I a Samoa. Ia ai. O le whaaola o le lalulangi. Ia o le mea leo o mawhauwhau ia o mawhauwhau ia na pō. Ia whatasi ai ma le musumusunga ale nganga pa ia. Ina ia toa fi maalie. Le aso tātou te whaitau I tū la ai le whapla tuina o le whanau mai o le pepe. O le whaolotanga ma le li I o le file mu. Ia, ai ku umisi mesi I kako koe si pāwha le le. Pea umar kausanga po. Pea umar kirisi masi. Ia, koe whaifo I leo kako ulu ngā maa. Kako kau ai maa I fo I la ele ma kako fuki ulu. Ia, ma whapera abi. Wai pēwhi no vai atu le maalie I o meo a inga sa te wa aifo. I sa whapena fo I lo a inga e le fuatasi. I li tanga he tasi se a inga he tasi o le atunu. Whaile ke risi masi. Tātou whiloa I ai ma le fia whaamanantu. Talai mea alofa. Le alofa ma le anga le leo le atua. Lona alo pele wa wha I mai le langi na ia le whano se tasi whatuatua I a te ia. A ia maua leo le whaavau. Ngā o marikirisi, masi kā ma le longa o le kausanga whau kako koe spā wha leilo I ngā. E misa wha finge, fuki uru ia wha finge, makai ko rua o le wali I. Ia e o ngā isi o wali I, kinga e lisika ngaka, ka moko solo e lisika ngaka, wai wha pē ngā mi o ka ngaka. Kongi e lesi I le meo le wha uli fo le le. O e sata wa ai I mea matautia. A meo a inga, e whapela fo I le mātou a inga, wa sui la le vaita. Wa o mātou la ngā tūpulanga mātou, tua nā sa iei I au inga nā. A lea la wa fotua I mai ilo mātou fo I tūpulanga. Ia le tau mawhai ngā tau si le file mu. Ia le teimi fo I e matua su eni I lunga. Ma whaola loa ma meo pea mafio o masini ka kui me vai pele ka kui me vai pele in ke o ka se ma coses ai fa me ka ko fusulima fa ku vai la ia o me tau na fai tato o fai le ta longa fo le masani ele au lucia o le Russian smash o le po fo le fa fa lucia o mga po le si o si ma e masau po ma me yo
o me yo li ma e kaua ma kapongi a lis kangaka. Ma li yo wingo tangata. Manuia tele le Christmas po le tau tanga fau. Pe a whai e fau I lau whaafonga ma lau sila mai moa. Whatalofa I ta mam tina matua o le tunu. E le mwhai lava o nā loa e le atau o savea. Ina ua ngā ngaifo Faiva o le neifo I aso. Ia matula lata I ngā ngaifo ia tiute ma Faiva o le tau sanga atua. Ta mam tina matua. Whaafitai ta talo. Whaafitai I le afe mai I lau tau whaanono ngā manu. Ia, ua manui ai fo'i le pulenga ma le au whai ngā ruenga a le Radio Samoa. Ai mai se lewa tangata nei e tala do atu. Tele maloloa me tātou te whelua I ai o me whai a le atunu. Ia, o whaafiafianga, o whono tanga. O le ale tele o me whai. E whelua I lava ma le atunu. Ia, o le nāla whaatalo whai I a te o tō te mam tina mātutua. I want you to be comfortable. The elderly parents, grandparents, whaataro whaatu manatu fo I lo manuia me uma, ma whapena fo nisi o tāpena malanga I Samoa o le Kirismasi ma le tausanga fo. In fact, some are already there. Some are traveling tonight or tomorrow. Whaikilisi masi, ne koe whaikilisi masi I Samoa. Ae, ia o le saele nao whainga mea, o le whatu le nao. O le vava I atu. E umana whai Christmas I koe land I fui Samoa. Ia, whatalo whai a te oe, I lau malanga mai, ma le taunu o mai, le to ai taunu I lau whanua ma ele o Aotearoa nei I Aukilani, ma alol malanga manuia. Ia, ma lo fo I lau tau, ma lo fo I lau tau, lava papale, la to I le ea, le la to I le ea, Ia, le rātou I le ala ma le rātou I le vasa. Alo malanga manuia. Whaftai le tua. Sa whaatau teia mai le whai ngā malanga. Ia, manuia lau tau whailua ia I maainga. Wō mai masani whapea fo I whanau. Ia ele ngata I lea. O nisi o lo malanga mai. I aso whapitoa. O aso ainga. Family reunion. O whai poiponga. Ia, ele ngata I lea. O aso whanau. O aso whapitoa. A onis, ia lo malanga mai. Ona o le fia auai mai. I pe au whaamawai. Ia ele ngata le nā, o toi sauninga, o le usui o le fono, ma le tuua o le malo e se tasi, sa pele I le ainga ma le loto. Ia, ona manatu lea, a vea lenge, ia le nei a vanoa, whaia whafonga tau muboli o le pulenga, ma le au whainga luenga a toa. Ale Samoa Multimedia, ia po le Radio Samoa foi, ai mai se le tātou po le kalame, o le ngā ngaifo Faiva ma le tāno ava. E mo mori atu ai wha mai senga ma wha mawhan whananga. Ina ia pai atu le a ao wha mawhan whana o le tātou ma taisili le langi, ina ia maua le file mu ma mala ma lama foi, I le fuafuanga, o le ata o le wha o le tanga. Ia, asu atu vai malu, ele o zouto fina ngalo ma se toa whai lo tau ainga. Ele o se loto fo I o le I atau a sa vea. Ai, o le fina ngalo whai to tasi, o Faiva pa ia ma Faiva ma malu ia o le atua. Ele I se fia pule ai. Ma le I se fia poto ai awa, e I tangata wo u whalongolongo atu ai. A mi se tangata I o le ufasa le lau ia, le media fo, le masani o na lato, whaia me ia. O le whaafeoti o tangata. Wao, o le ingi be ni kala li pokia po ni issues e tala noa. O mai lo whaafeoki kangaka. So le ta fefe, ta ino I le ano ma le ma fau ni tangata. Ia la ua tu nei le Kirismasi ma le tausanga fau. A o lanto u lo le. Wa vai manua, ma mata ngā, ma siasi ai. Ia, tangata lena la lafo ia tala na. Ai mese o ainga. O tino ano toto maivi, o ngafa. Ia, whai mase meo se a o inga le lei ia te o tau mafo fau. Mo le a ngai le lumanai. Su e le lei. O aina sa wai le tala lea. O ai na mapuna mai ai le whaupunga lea. O e sa ili the original sources of the story.
tell the truth. Make your own research. Ai le o le pā oso popa vo le yo fa mai lo. Wa sa o ma fa mai senga. Wa pe ia le me moni fo le. Ma se tala na amata mai ate ia. Ai e moi fo. Wa fa mai ia. Ua tu ua I isi tangata na mua muatu. A lea fela I lo poko mo lo fa vale vale. Ai le alu la su ele le po fena sa wile tala. Ka koa maka koi fa penga. Fa mai si vale pasesa. Talo Faiva lo si fu man viali le ya taua. You're sweet to si vale. O fe me lo o mai mo mai si vale mo si o latu ainga. Pe uma o California. O ripano I la lio, via fo ki visi masima le tausanga fo. O tala la tatu te tala no ai fo I le dei aso. Ia, o tala mali. Diri mara au e whaati ngā le loto sisi nei aso ana o le avatu o le fautuanga, avatu ma le tuu o lalo. Ina ia o ngā ia te. A whaila te whaulu malo I lava. Ia o e ala na le no tupu le sasi o le bea. Ia. O le mea la tauta lia loa. Ma fau. Ma tua folo patato le lei ma wha o ngā le fautuanga wa vatu e le lei mo oilo manai. Esther C5X, ripano I la leo. Merry Christmas to you and a Happy New Year as well. Fe mai ia si vale. Ia, man wia fo li kirisi masi ma tau sanga fau ia te. Oi, fui maono, vesi, seli, talo falava. Wia fo li kirisi masi ia te. Oi, tātou toe no nofo ma mafau fau. I le teimi fo leo. O le tupu o herota. Ia, ma le teimi na o ai le au makoi. Ma lātou me alofa. Na salo le po nane. Ia ma le fetu na iloa. Na fasino ala I le mea nanga I ai. Le toi ino Iosefa. Ma te itai le asini. O lo ti e ai lunga le tina pa ia. I le teimi wa matareo na luluti malfati ngā. Wala lata I na tu ese ina I na ua ma le li faola. Se sila iai. Leo langa atua fo I ma le soifuanga. O le li I whaolo Yesu Kiriso. Na ola fo I pe o le stabu I titi pe o tātou. Sa ta alo ma whai wō I stabu iti. Ai tūlanga ese a le alo le tua. Ai a tātou mafau fo I ai I le tala. I le filifilia o le tinapa ia. E ta wala ma iai le alo o le tua ia liu tino tangata le loko. Ma le tūlanga o le talia ina ma le filifilia foi, o le tamā ia Iosefa. E avea ma tamā, wha le tino, o le ali I whaola. Ia, a tātou mafau whau le le iai. O le filifili inga o le to ino Iosefa. Na filifili ona o stangata loto maulalo. Awa, e le aise mea whape na e tupu I le tu ai ngā soifuanga whale tangata le tātou te olai nei. Ole a mai o seisi ta mai tai, olo o mamafa, ma ua ele o se toa o ele le ta malu, o le whata tulo wal whafonga le tunu, na e tūti sila fia le wingo lautala. Ele mwhaintali e ina. E se ta malu ele o sana pepe le o le a whanau mai. Aia, o le tofinga ma le filifili ngā le atua, na sila ai, na paui o tu ai ngata loto maulalo lātou te iloa atu le atua matalia, le whaalinga na tu ina atu ia te ia. Ele o se pepe, ele o se pepe fo le uana o se pepe, o le alo le atua. Ia le na o te iloa ai, e tūlanga ese fo ia le tofinga ma le tūlanga o se whaamudianga. Na maua, ia pe maua fo I le ola e whaavavau o le tamai a Iosefa. Ese le tā ua tele o nei mea. Ia, e ui ala I whaataita inga le lei na whaia Yesu. Malana tāla inga sa whaia ma baptiso tangata ma ia. A oa uina I le mata upu o le Samoa. Ma le loto wha mangalo.
Ia kiri ai le leanga o ki Apollo. Ia e peila o tangata fo i sa leanga mua au o toi lelei. Peila o toi ina leo au mua ave. Kasi le ko inga ula vale lau whalonga fo i tala. Ia sui o whewa i ma tua ngane ula vale o le mātou tina. E le whalonga longa mai au mua ave. Ia au o matua fo. Ua umai fo malifiu la vale o au mua ave i walanga. O matua fefe lava ia au au. Ele tina o le ai. Whamanu ia tu au mua ave ia te o le tama ia mōlo malos. Whapea fo le tina o le ainga. Le tausili ia au auna. Ia whapea fo i le no whaalo ma le ainga li. Ia maua se kirisi masi fifia. Ia whapea na fo i se tausanga fau e a mata i se mea le lei. Ia ma ia manu ia ai ia. Ia le fōlaunga o le lua fe lua se fulu maleono. A tātou to e na nofo, ma mawhau whau ia i tātou lava ia, ma le tātou savalinga. A le tangata lava ia. E iai le me whai le whai unga o le tausanga. Pos tangata fōi ia masana ngai o inga sa whai. A performance, an event. E te toi tū ma tilu ma e toi wa ai. Ma e toi tepa i tua i le mea na e ui mai ai. O ani wha le tonu e te tau na toi wha le leia. O ani mea na le lei na whai e te tau na toi wha le leia a tiri atu. O ani suinga le lei o le ao o iai. A wafo i ni mo onga ua wha tutu ma nai sini fo i lea. E whai malu i tau o le soifu o le tangata lava ia. A personal evaluation of yourself. A personal assessment of your journey, yourself. Ia, nai mawhawhau ilo la ia lea. O kaukai. O le makua malapanga le mea leanga e ui mai ai le. Leanga e sau ingi. Lu ngā la lo. Pi o solo aku i lea kuri mangu. Pi o ange i lea. I lea a whenga. Le sa onga. Le maunga sa e ai ma le vanu na ifo ai. Ja, lena. O tūlanga lena e o iai lau self-assessment and evaluation of your performance and how it was. How did it go? Was it 50%? Was it 55%? 100%? But yeah, well, leise me e o le se lau pase, e a pasene le lona le lei ato ato. Ja, ai, e ma whai e le tatalo, e mawhai ele nganga o le tua, ona toi wha pula i lou mawhau whau. Ia ma toi wha sino tonu oe i le ala o le sāvalinga. Ia, mō le numana. E i le tala vo i le sāvalinga a le tangata ma le atua. Nā sāvavali e lunga o le matawhanga. O le soifuanga o le tangata no o le taimi na matua lutia ai i puawa i le tele o whaingatā ma wha le tonu. Na waile o le tangata i ona au tafa. O ana o le tasi tūlanga vai le vavai e ai sā lua tūlanga vai. O lona tūlanga vai. Ma tūlanga vai o le li whaola. Ia, o ola i le taimi fo i le o le pepesi o wha le tonu le soifuanga. Ma wangi fo i le matangi, maangi sa lulu. Ia, maha whatia le whainga malanga. Vai o tūle tangata. Wato e tasi ia pēr se vai o le tangata le sa vali ai. Ona whasidi lo lea. Leli i e, au whia ea oe. O le te vavai mai, au te vavai tu fo ina o le tasi ia pēr se vai i e sa vali lunga le matar whanga wai longa le le. Ai tali leli, neli whao, talo whai lo uatali. Vai oe. O le mea na e wawa, iei ua tasi ia pēr se vai, ia o le tangata le sa vali. O u se vai na. Ioe, na o le tasi ei le pēr i lau wawa ai. Sa o sa vali ai,
I le tele o wha le tonu, ma le leanga o le tala o le tau, lu ngala lo le soifuanga nei. Le leima leanga. Ma e mawhati ai. Sa o tango atu ai amo oe ma whati e ma sapai i lo o whata whata. Iana na. O u se e vai na. Ma o u pea se e vai na. Ia le na. Ia, i le nei fo i tau sanga i tātou whinaunga, wha le porokiki ma wha upu whai o malo. Oka. Ni mea le lei se tele na tū la i mai ai. Ai wha pēnā fo i le tau tia le mawhiwhia. o ngā poloka o mea wha le tonu na tū la i mai ai. A mata mai lava i e ta i se i o lava. I ta maiti ua wha pēnā na a fia uma. O iai le marama lama i upu whai o malo le tūla whono wha vai o le atunu. O whetauinga i tono le wha msinonga. Nia e wha pēnā i mea sa tutupu. I nuu mawhio anga. Na vai le whongatia i pūlenga a li i mo whaipule o lea nuu ma lea whio anga ma lea i tu malo. O mai i whinaunga wha porokiki. O le wha lawi loa. O le wha le tonu, o le vai o le whangatia, i le wha tua i le atua Samoa ua tasi. O wha msinong, a o le a le taunu unga, na o ia i le pālota wha tope wha nati. The snap election, August the 29th, 2025. O le a le vainga lau tele. What was the overall reflection of what happened? O mana onga o isi tangata mana lato tali tununga, seisi whaalaput potonga o tangata, o lea pati whai ma lea pati whai o i lato, o le ato e fōi e u le pawa. A o le a le tali tununga o isi tangata. O i lātou ua totofi e lea tua. Le vānu whaila utala lea i tātou lotu whaafetai fo i e. Wa fia tātou lotu whaafetai e Samoa. I le nātou sanga wa tuana i atu. Toi titi a valu lotu whaafetai e Samoa. Ai teitai e ka le sia so whaatas. Le mafutanga le nā. Le tāwhatolu i ai i a le vānu nofo Samoa i aukinani nei. Le mafutanga whaiwhi au so whaatasi e Samoa. Le ofisa o le fionga le konsula o le sui o le malo. Malona au waa i aukinani nei. Le fono fau Samoa. Ala na ola utala le mata upulea. Io e ai tangata. Lato te nofo matilo ma mata. E fai tala ma tau ai maa. I me fai a Samoa. Ai mai sa le fono lea fau a Samoa lea ua lima sfuma le tasi te usanga le matua. Po ai lava le tangata e tula i mai e te tai le fono malona committee. O le fai lau tusi o le sui te fono. O te utupe. O sui o fono uma. A le aisa u me fai le fono. Au e te fai tio. Au e te fai tio ma e faa le anga ina fua tangata o lo tau ma fai e faa ma popo le fono. O le fono a Samoa. A ele o lo upua ma e ngutu oso mai o ma e fai tala le anga mai i le fono a le atunu. Tau e fai so sao. Le lei po le anga umi po o le lata mai posi ta mai taimi. Sao e fai lau sao. Ona tā ua lea o lau sao. Sao e faali lau finangalo. A ele o lau tau ai maa mamao mai.
ma e tau mawhai ai e wha leanga le tō wha Samoa. O lo o tau sa ili mā lo ai na isi uso matua whawhine. Na inisi ta mali i mawhale o polo. Langa o le la lango iai le mawhtanga so whatasi e whaife au. La lango iai ma le fionga i le li konsula malona au ofisa. O le mā lo lavana na. O le kalesia le nā wai lima o whaife au so whatasi. Ai maise le mātala o le teitei fono i le fionga au. I le teitei fono i le fionga ia patele Father Michael Enderman. Ai maise fo i le a au tusi. Le whailau tusi o le mawhtanga whaife au so whatasi. Le fionga ia to le foa Reverend Larry Tupa i le vea. A vea le nei avanoa, ma mole atua i le nganga whaftai. Mawhtanga so whatasi e whaife au Samoa i au kilani nei. Lau a fionga i le konsula, le tama le malo, malo au maa. Whapena foi. A vea le nei avanoa e momoli atua i le nganga whaftai. I le tātou lau sa tula i mai le nāwai tau. Tau ave ma toe tau mawhai e toe fō ma lie le fono. Lau fionga le tō ali tofi lau Ted Stanley. Ia, o nei, i le tau whaafitai mai e a tea ua māsani le atunu. Na lai titi mai lava o matala vau o whai le ngā ruenga tautua māsu le ipuwai i le atunu male au whai ngā ruenga le atua. Ia, o te whaafitai ai i awa noa le lei. Sa tautua ai o le fofonga o le fono. Ma le a ao tusi o le fono. O le whailau tusi. Lau pule lea Samoa. Nā ua iai le tūlanga o le toe. Fo i atu ina ia toe whai se whilinga o le tātou fono. O le ua mai o na whaia le tātou upu whaavai o upu to mua. O upu e li po iai. The Constitution of the New Ever Samoa Advisory Committee. Ia, lena. Le tino lena. Momoli atu fo il whaftai. I le sa te utupe le nāwai tau. Le fionga ia pule mangafa. O e sa la lango i le tātou lau. Ma no whai o le Faiva. O ai fo inisi ta mali i manisi whale o polu e tū la i mai le numanai. O le te talo fo i le nā. Sanga i ane ai o le tai. Ele o le tōwhinga, e te sapi ai ma sa ili ai ni vi inga. O le awa noa, o tuu i nā tu pei titi wha pe nei, pe tōwhinga pe le isi tōwhinga pe iai le komiti o ngai o inga. O le nā, o tātou le nā. Eo, māsangi e whasoa, ma teitai, ma mō atu, iloma, māsangi fo i le tau muli muli. Māsu le apa fafano, ma tō le solo fafano. Masani le tautua. Ia le nala ia. Sa anga iane ai o le tai, o ai, o le ātula i mai, i le whilinga, muli muli, o le a whonoa ai, ia le maota ma le tupua, o le maota o Samoa, i le aso sfulu ma le valu, o le masina fau. Le ua mai ale tātou lotu te talo whaafitai i le atua i le whōlaunga o le lua whelua sifuru ma le lima. Lea o le a tātou toi whōlo. Ia, ma ave le tātou lotu te talo. Wa tai tutusa le lei ma le mea lo whaatino mai e le fionga le li pāremia. I le aso sifuru ma le tasi o le masino o Januari. Au tātou i New Zealand nei o le aso sifuru ma le manu. Lua whelua sifuru ma le ono. Whamauane i lau kalena. Ea le tātou waso tālo sanga le nā. O le ata ita ia foi. E le fono. Ma le mawhtanga a whaife au so o whatasi. Whatasi ai ma le lango atu o le fionga i le konsula. Le fionga le tama le malo. Le alo tunu mafono a whemata parusa lue whapo le lua. Ia whapea foi lona au wā. O i foi. O le ata oto i le feeling of fau, o le whano fau tua. Si le rai ia i le. I le mea le tala ave. Le tala se ma le tala pepelo e ave tangata. E le aini o lātou tūlanga, mani a lātou tautua na whai e le whono a Samoa.
A o moli ta ia nei I moli ta ia nei o. Na sila fia le leia le tunu. Lau tala na whai atu. Se tasi o Porokalame, ma la unga na whai o le mauta o Samoa. A whafonga Samoa, ai le tangata. Ele sau le fono, ai tau ai maa mai. Ele sau se ei mai I, e o le tātou whai ngā malanga. O le o e whai a tātou submissions, to whafonga, verbal submissions and also written submissions. O tātou applications umanei ma submissions I na whai. Ai la tangata, ia na sa whafonga tu lau Samoa. Saulal tangata le nā po, ai la le fia, e ula ma fia, whaali mailo na malosi. Ai le sau, ele wa ai e se mea, ai o tau ai maa mai. Isi a lātou Porokalame. Ala tala le atou sa vena whai atu. Lunga le pule laa ma tau tala atu ai mele ngang whala. Ma puni le ngutu le meo le tangata. Ele sau, ai alu tau ai maa mai. Le mea moni ale na e lei na uwhai atu. O mai la se I o tau, se I o mātou se vai. I le tau longo, ma le tau whono. I le atunu, ai mai se oisi vaenga. O matanga aluenga le malo New Zealand. Whono tanga sa whaia, e whailoa iai, ma tai o pati ese le atunu. New Zealand le nei. A apatu le whono ina ua whioti, ma la vevea tangata no mai. Ilea, I ngā ruenga whawai teimi. Aina apa I ele konsula. Awa o le ofisa fo le konsula, male komisino fe whaatau inga. Male sui konsula. Oi la tau fo ina. Sa iaiso o upu e ngā lulue, vāvāra lata male malo I Samoa. Ona o ngā luenga whawai teimi, oi na sulu ma apa I ele fionga le konsula. Le atau le tau talatu. Le fono le a Samoa. Le fionga le tofilau le nale, Ted Stanley. E wha mau popo le atunu. Ma tātou momori tāru sanga ai, ma wha mawhana whana I a inga e ona tangata nei. Oi le tū tino le a, tua I ai le atunu, tua I ai le malo, tua I ai le konsula. E fau le konsula, tu lau lau fionga le tama le malo. Oi tātou nei, ma unei ua lewa, ona ngā lulua I mea whai a Samoa I nei. Me la nai le ina whai atu. Tuto mailo ua nganga I tutonua mea I e whai a eo tau te o tau lau wa vale mai o ma tau ai maa mai o. A wai lua me o ia te oi. Nā lau mai no whai atu. Whai tete. Whai tete. I upu e so na lafo I le tunu. Pe a whai e te le sau. E o mailo tau au I le me whai e le tunu. Al pauana le me tupu e o ia te oi. A e le wha le tonu e lau mele nao. Ia upu na e lafo atu. Tai 5 kilo kalama, tai se lau kilo kalama le mawha. O leo toi masani le tātou o tunu u. I le mea le nao. O le tūtū mamau. O mai whailo tau sao. Samoa uma le tātou tutu whatasi. Leo au tau whafonga. Ua sao noa le fionga I le li pālemia. E le toi mawhai e le malo. O na whai tō tasi na o na ia se mea. Molo tau si le fia. A vea le nei a venua. E momoli e tuai le nganga whaaftei tele. E le ofisa o le maota ngase whaapitoa mota o tonga le fatu ma le kānesa. E lua o na la I tutonu o le motu o Fiti. Pacific Specialist Hospital in Nandi and in Suva, Fiji. Ia, ua mawhai o na whatu peina le Porokalame le nei mai le asunga fua se yo o I le asu whareile. O le nganga ifo Faiva. Ma le wha moi le lumanai. E iai se tai au e tawhai le tau wha ma le finangalo o le malo.
ia whaao ngā ina, nei au nanga, i whare mai i whapitoa nei, ua iei tangata professor ma fo mai, lātou te whaatino ina. A wafoi, 50% o tangata o ti Samoa, o le ngase, o le mai whatu, pēle whatu. O le si 50% o tangata e maliu i Samoa, o le ngase o le kānesa. Tau se sila nei. A o le tāua, o le a apa mai o le whare mai lea. I le polokalame le radio Samoa e tau wala antu, i le polokalame nei le atou sa vea, o le Gagaifo Faiva, male tānoa ava i le astonai. Whawhitai le anga le lei, i lau fionga le li i. Pule Fatonu, Managing Director of Pacific Specialist Hospital in 2 places, Nandi and Suva in Fiji, Mr. Parvish Kumar. Ai mai se fo i leisi ta mali i o le atunu o lo o iai te tonu, o le fono fatonu lea, le fionga ia atoa, mo fua i upolu, tai a kui. Ia le na, o le tāua le na, o ne ia manoa. Ia ma o le au nanga le na, lea ua mwhai ai o na whatope ina, ia le polkalame lea, mo le 5 aso o le vai aso mo le isi ono masina. Nā wawa ai lei. E no nofo mai fiti tangata. Ai whaalongolongo mai le tāua o le polokalame. Ma a apa mai loa. Pe mai is, ta vea, whaimako ko ngia oe. Na ia whaalawi loa. Le au nanga le a o le a mawhai. O na whaasoa atu ai. Malu atu ia manuia ai lo tātou atunu pele i Samoa. Watch this space. Yeah, I've to tell it. Grateful for the proud sponsor of Gagaifo Faiva on Radio Samoa by Mr. Parvish Kumar, the Managing Director of Pacific Specialist Hospitals in 2 locations in Fiji, 1 in Nandi and 1 special hospital in Suva, Fiji. Ia lena. Lala lena, au te whapea tuai, awane ingalo ia te oe. Po whea ke ka amilo iai. O oe au le Samoa. Sau e whaisou sao i lea tunu. Lea ua toe la langa le tātou whono sa tau mawhai e tā whiofi ei le umaya mo le tere o tau sanga, le vai tele lea tātou te nuti mea ai. Le tā whatolu lea ua atoa. Le official consula, ma le hai komisina o fe whataua inga. Whapea foi ma le sui consula o le malo, ma lona au wā. O le malo le nao Samoa. O le sui le nao le fionga le au malo le malo. Le whanua sui tofia, le fionga i le li panemia. Wata oto ai le maafutanga, a whaife au so whatasi, o le sui le nao le kalesia. O le whanua fautua, o le sui le nao. Mō tangata lau te le uma o le atunu. E le ai, se vaenga whau whai e patino iai. O i, a e alua oe te fast, alu oe fast. A e alu fo ia oe whai lo vivi, o e te le lango ia tu le epa ma le chapipi, o e whai. Le whatutua i le atua Samoa, o e whai. Ai a o loa, ia po o le vaenga fo i le supo. Oi lava le vaenga whau whai. Ai a o loa, ina tāle longo, o Samoa o le a poto, tātou te utu vai, i le vai e tasi. O le whono fautua o le nā Samoa. O mai la ia le whai le tātou. Tātou ngā lulue mo militino whatasi. Ma tātou utu vai, i le vai le e tasi. Ia le da. O le anso sifuru ma le valu, o le masina, o Januari. Lua afe lua sifuru ma le ono, e le tau le itu la e whae le fiafi. O le lotu whaafitai le nā. A wai pa utolu ai le asa, umalo lava tō nai, o le sāpati, ia, malolo, tā le whaa, tātou whale loa. Ia, maulu whaa o, i le maota o Samoa.
I leo salna aso sfulu ma le valu. Tātou momoli la au I fonga. Le ngata I le ngang whaftai. Ai tātou te sāva vali I le ponati o le koluse. O le li whaolo Yesu Kiriso. Ma a mia. A ngeru e leo I a Samoa. Po fea le tafa I Samoa. Po le malo I Samoa. Po I nei. Po fea o le lalulangi. O lo kifo I foi le Samoa. Alala ma fifio ma papa awai. O le tātou fono te talo na e talo si ai le whainga malanga. O le amatali o le tausanga lua afe lua sifuru ma le ono. E ana, leo uto e sifuru minute o na tālo leo le itu lai lima, tātou atu I lunga o le tātou apia fōlinga. Si vale pase, pasesa, tālo falava, Happy New Year, Merry Christmas to you. Fui maono vesi seli, o numela, talofa numela, siosi, ia, whapea fo ia sa loa sambi, talofa lava malola sui fumanuia, whafta iatu ia te outou umalava. Woma paanga, ainga, mae masani, tangata fau I le latou whalongolongo mai, I le tele o nei tausanga. Tausanga fau, ia, o seisi fo I, maatuli manu, ma se vaenga o ausia, ele au nanga ale si ufonga o Samoa I au kilani nei. A toa iei le lua se fulu ma le fitu tausanga o le matua o le nei ngā luenga ma le nei fo I atinai. 27 years is a very long time. Anyway, ai whafta iei I le tua. I lona anga le lei, ma le loto toa au mai I aso uma, e le sunga I le whawhengainga ma le pulenga ma le whaletua. Pastor Louis Bonifacio and Pastor Anne Bonifacio. Te lenga sa le oula, le tau wha, ia se mau, ma teio sa ngala. A o le tapua inga foi, I le tina matua o le ngaruenga. Le tina ia lili a sa ngala. Ia ai whapena foi, le mamalu I whawhea ngainga, sa lato o pongi le nei ngā luenga, mai lava I le amatanga, luas fulma le fitu tau sanga ua tua na iatu. Le tamama tua ia sangale. Yo, Pastor Sangala. Malfaltua ia lilia. Pastor Reverend Alessandra Fui Maono McCarthy. Ia fa pe foi le faletua ia Auntie Etty Alessandra McCarthy. Le fesosoni mai foi ale sunga I le whawhengainga. Ia tavale mateia. Male to a tele o whaife au. Pa tele o epikopo. O tapua inga ese. Sa la tau la lango mai. Ia, ma fea foi. Ia le awhewhe ole wa lesi whaasalau nei. E momoli atu ai le fe aua le tua ma le upu fola le tua. Ma ta upu sili. O le tātou matai sili I le lang. O le noinga. Ele ia se isi tapua inga. Ele I anga I mai I te tonu o le potu le nei. Po le potu whaasala lau letu mai lesi tu. E whai ei lo na sao I matau I le ngā ruenga le tua. Ma le upu fola. Ma whai tālo sanga ina ia manuia le ngā ruenga le nei. Ma manuia ai Samoa I tawhai fia matulu inga I fio le lalulangi. O lo o atu I ai le mana o le upu fola. Ma le ngā ruenga tau longo a le siu fonga o Samoa. E le nei fo ia waulu le manava o ngā ruenga. Ia manga I atu le to telefo I whaina I whaataunga muli fo I lele a o le I o le kirismasia na nei mai whainga ti. Ma mori atu le whamalo ma le whatalofa I o tātou uso o tua whawhine o ainga ma wō ma masani pa anga tō tino le ataua Savea Sayuli Al Harrington Lavea I le whaafonga mai a Samoa I tawhai fia I to tonu le tātou lava atunu I lunga o le FM 106.1. So just wanting to say Merry Christmas to all of you and have a Happy New Year.
those that are tuning in from Samoa directly as it is now. Right now, we are live in Samoa on FM 106.1. Fatalo fatu. Ile pa ia lasi o le atunu o loo. Whaafonga mai I Maota Malawa. I iau tau leitio o lungo le ala tele I tono o Tavale. Kota ma le whaleo o le sunga ia Mau Hunt. Ia whapea fōi ia le uso. Ia whono maitu ma le uwhenga alwenga le talofa whamō. Ia le nale lai. Wala au mai isi vaenga mai o. E lo matou ainga ma le nu ia sau ma I Samoa. Le ataua o I nei, o so alo o I nei I Samoa, whātu le ai. Whamai, le matua manino le lei mai. Pai o salafai. Manino le lei le whaafonga mai. I lunga o le ala leo le nā. O le tātou ala leo le nā. O le Radio Samoa. 106 FM in Samoa. If you're listening in right now, we are live all around the beautiful island of Samoa, even in Manono and Apolima. Ile ainga ile tai. Talofa Simona Tauti Leuso from Tacoma, Washington in Seattle. Fatalofa atu. Ya fa perfo I Leuso ya Malili Kolose. Talofa lava malo soifomanuia, watching you and listening to you. Happy New Year from Tana to South. Talofa ya malo soifomanuia. Jimmy Bird, au whafonga mai Australia. Ia malefletua le no faalo masuto ainga manui tele level Christmas. Whawhetai ua tāwhei loa ai te tele I malanga atu I Australia. O tātou ainga umai Australia mai Brisbane, se io o atu I Sydney, e io o atu I Melbourne, whapena fo I ma Perth I Western Australia, ai a la le Tasmania. O le poa nā nei nā ua walo I ai le wā ai tau. Ia mara swing o le tau. Nā nei to ulu le aisa I ate o tau le tamai motu nei lalo atu. O le motu tele o Australia. Le efa mai o le ka ai I ngā ale mura ke volo. The Tasmanian Devil. Ngā ngeila malulu inga. Ia le ke volo. I le to ulu o le aisa and snow will be falling in Tasmania state tonight during Christmas. My goodness. Will be the first time in history of Australia that, I think there are other places in Australia. I think Melbourne has the 3 or the 4 seasons. Ia lea la utula I mai nei I. Ia lea malulu I ngai le ke volo I ngai Tasmania. I le to ulu ai o le snow I le poa na nei. So Merry Christmas. I'm sure there are some people. A little while back, na iai le taimi nā ngai atu ai, tamaiti Samoa whaaskosipi I le University Tasmania. I le vasa tasimane. Ia, le lei. Ola ia le whakalikali. Ngā, timu ia tā lofa lava. Alo le soifuamanuia. Have a safe holiday. If you're traveling, please be careful. And also, there's a big warning on air around televisions or radio stations and also essential services social media platforms. If you're out on the water at this time of the year, be careful, be safe. Ia whailo life jacket, ia avelau telefoni, ia iloa le mea o la e te iai. Ioe, aua le whaatamala, aua ne I nguangi pia I lungo waa. Ia matau mafa le ava malosi ma o tatao upenga ma koe o mai, koe ingu ngā whiausi o ngā ngāra ia le ikai. O lale me tupu ia le nā, e maua lale te, e maua tu fwere leo ma le au, ma waa whaola. O lale upe ma ta whewhea mai lo tino I se mea tu lo whafonga le tunu. O wale mea nā e tupu mo le whaatamala. Ai le whaalongo mai le mele whai atu ini. Whale walu nā tapu se o tō whawhine tālau Faiva I ele I maua Canada. Tō mali I e whaaua watu so e ngore li I ngai. I le tausanga fau I le tō se lini au ka musu e koe whao se kala. Ioe,
ko ngo sa I fo ia ngore kirisi masi mo le whakalikali le pepe o le file mu. Se su e pe uma le kirisi masi le kausanga fau. Alo whātu mo o lua whalewalu nā tapu ia me se fau I wha ia. Lua iwa nā tapu, maua le on sai mo fo le whapalepale, ia, maua fo I le file mu. O seni vau tolova, talo falava, manuia le Christmas ma le tausanga fau, yo sia tuala, talo falava, o le uso ia Raymond au mua, talo fai Raymond, yo mo lo manuia o le uso ia ma le ainga, o te whanongolongo atu foi. Lo manuia lo tātou ainga atoa, e sola ua masauni atu, masalua fata. Whalongolongo atu foi, o lo iai le tina o le tātou ainga, anti Olivia. Ia masalo po se meo Melbourne po iai, po Brisbane, po Australia, ai o lo wawa iatu, whapea ua avatu e le tātou fine ia Emma. Ia maleuso ia tuilangi, keleni tuilangi. Ia lo tātou tina se I ta whao fo I ma e vai ma felesi le ea e ma nawaina I Ausitalia. A whawangfonga mai la Raymond Amua. Ruia tele Christmas ma le tausanga fau ia te o leuso, whapena fo I leuso ia sa meli, ia whapea fo I whawangfonga mai le ia taua karita, ma leuso ia sa lati, ia whapea fo I le tua fine ia pali. Pali au ke koe walau me kia umua su me ngā mea mua. Te e o nā nei le fiafio na wha umatula ia leo le tūsanga. Esther talo valava, ia, wapea fo I o tātou ainga uma I tua I lo tātou nu. Ama tātou ai salua fata, alu atu I lufi, alu atu ai sola ua, manunu, ia, wapea fo I le a ai file mu au le lei o sauni atu ma le malai pai lei. Ia, whatalo watu saua tō lua, polonga reupena, malolo se fumanuia, whaftaile mafuta mai, tasi nei au lango, afele le sa. Ia, whapea fo I suliveta, tai vale, ta alofa lava, alofa atu manuia ki vismasi ma le tausanga fau, polonga leu pena unasa, ta alofa lava, manuia lava ki vismasi ma le tausanga fau ia te oema le ainga. O Perea Falai. Watching you from Atlanta, Georgia, ta alofa e. Kei mamau le mea ua utou. No pia iai, Rosalia la fonga, ia whapea fo I nome ana whaia ia la vea. Talofa lava, malo soi fumanuia. O Paulo, talofa Paulo, alo le, whamaia, mai Paulo mea le e whai apoloku. Ano sa ia, whamangalo skama se umakirisi masi markausanga fau. O Jane, vaenga au, alo lava soi fua, whaftai tufal tātou por kalame. Ia, Jacob Kapisi, talofa lava. Ia, po o whamai malo le lei, severe of hatu manuia the Christmas o Jacob Tupuola. O I talo fai. Ia, le lei. Mele kelisi maka. Mele keliki maka. Ia, whapena fo I al tamaitai Esther. Roy Ausange, Doctor talo for lava, my brother. Ia, o lea uwawa iatu, whatosi mai ia le fionga le li fo mai. Doctor, Roy Ausange, I whatalo whatu pau. Ia, po o lau te lenga fo I leo mbuenga, ia po o lau fionga fo I le te fono, o le a inga manosi, o le whatu tua I le atua Samoa uotasi, I tutuila mamanua. Ia, whaftai le anga le lei, whamanuia atu fo I le kerisi masi I lau fionga. Oe le uso, wa atu o taulangi. O le wawa atu whamai, wa ngā I fo I le tā whaonga ale li fo mai. Ia pau, Dr. Roy Ausange, I le stete o whawhiwhianga I Hawaii. Ia, melekeli kimaka to you, my brother, and aloha, and be safe.
Ia pui le tua le feta loloa I tā whaonga le nei fo I vaenga o le tausanga. O mapuola noa. Mele kalikimaka to your family from my family. Ia polonga I ia le tua waudia le nei vaenga o le tausanga I le kirismasi ma le tausanga fo. Ia whapea fo I lauso ia Lawrence Peterson. Ala o walu se I su tasi me ala tātou teine o ati. Ali lo pe uma wa mana va ati te mil nei mo wa tāpuni fa tope atu wai ma le tātou fale tā vale o le Henderson Cars. Ai mana tua foi la Henderson Cars o lo fai le lātou promotion I le te mil nei o le vaenga lea. A whape whatau lau tā vale. E umana whatau tā vale tu watu ai lava ia te oe malau male ticket e te malanga I Samoa. Mori Christmas male tau sang fo. A whailai te le fialu. E mawhai o na whaia lau tau malienga. O le a cash I le tino I tupe ia le ticket. Ia mana I fwene na. Au tātou ia I le vaenga lea. Whema ia le tala Samoa I sifo sami. Kai maanga ia lau se I le ataua, ia whawhitai lava. Au tātou ia I whamurianga mō le tau whai a le urumuenga. Pau Dr. Roy au sange. E tō telefo I le malanga ia o tātou tangata I malanga I Samoa. Tango lai lungo lau telefoni Google. Ia, se nofoanga e te fia nofo ai I le mātango fie ma le au le lei toi lata I le malai wā lele. Toi lata I sa le longa. O I le wafu I muli whanua. Google lo, Transition Hotel. Transition Hotel I sa tu min flufi ia po I na fo I le anga I le malaiwa lele. Ia, o na whaasino I fwa I lea ia te oe. Potu au le lei ma le mātango fie. O le au onlanga ma le tautua le nā. A le tofa ia pau Dr. Roy au sange. Le si fo I lea na tina e. Ole Transition Hotel I Samoa. E lata I le wafu I muli whanua. Toi lata fo I le malaiwa lele. Le malaiwa lele wha malo I whaleolo. Ke le vea laila I lunga fo lele makua I e moema ka ngolu a set lau alam. E te iloa I le teimi te tauai na e angai I le malai ma lele fatali le wa ma check in loa o Faiva o tuone fatalo fatu le atau mfa manu atu le Christmas ma le tau sing fo ya te ol tina ma le ainga se manu pai la tatu kau ke o mai lo lava ta tala lo ma le tatu leina o le a mo le ava noa e fa manu atu ai I tangata u malava o le atu no manuia ia woma tala tuel tātou leina tolu fitu tasiliba iwa tolu la tātou wo tale pesele ma le e whakasa e le awhio anga o sili I le maututele I sa la whai na puaina le pesele e le lua awhe ma le iwa olana winga se fulu ma le lima tausanga ua tuana
Lo ua ue la pele ea O lea lo faua whavalea A vea ia o e maunga na mea Tu ina nau po o whea ea Ua le maua o sa umoe Ma whau whaunga e wana o oe Ho wholinga tu mau i lo ulo toe Manu lele ea se whaali mai Latsa pele monie ta whia whaalongo i ai E se mea a whaingata le nei a lofa mea o ngā Lo maata ua lo walofa ele liua Sa ofesili I fetu E moli mau I laua mio malu I ole sami se tali mai Lo ua ue whea e o iai Ua le maua o sa umoe Ma whau whaunga e wana o oe O wholinga tu mau I lo ulo toe Manu lele ea se whaali mai Latsa pele monie ta whia whaalongo i ai E se mea a whaingata le nei a lofa pea o ngā Lo maata ua lo walofa ele liua Manu lele ea se whaali mai Latsa pele monie ta whia whaalongo i ai E se mea a whaingata le nei a lofa pea o ngā Lo maata ua lo walofa ele liua Manu lele ea se whaali mai Latsa pele monie ta whia whaalongo i ai E se mea a whaingata le nei a lofa pea o ngā Lo maata ua lo walofa ele liua Lo maata ua lo walofa ele liua
Ia le na Cinderella ea sauia le hakaua I lava whapea. Ia le bea fwoi whai matale pese maa le whai mai sau I puti. Ia. Mai pea nau whai atu a ta atia uma le te leo isi mata upu. Wa lava ia lea mea. Wa lava ia lea mea mole nei aso fwoi lea o tātou tala I meo porokiki o whaamsinonga ma uma o isi mau mea uma. Ale ata tala le tātou leina, ai mua lo whaanga I le tina anti wharanika le malu. A whaafonga mai whaaftai mo le text ina nei fo I tai ao, ia anga le lei le atua. Whaamanuia le kirisimasi ma le tausanga fau ia te oe, whainga tai le teimi le nei o na ua whaamanawa I le atua, ngā luenga lau mana mea. Le afionga le swafa ia le malu paipa le malu. Io e tasi le ato manu ole a inga fatu tua le tua Samoa o tasi. Ilona a inga mua. Io la inga mua le na fafau. Ole fatu tua le tua Samoa o tasi le lua afe lua se fulu. A mata na savali ese la uli ma apa mai loa. Ile pola kalame o le tāno awa e te maua I le sao I le nawa I tau se ia o mai lawa I whinaunga le lua afe lua sifuru matasi ma le whainga pālota na tula I mai ai. O le ale mena tupu. Na sisi le tātou fua o le manu malo. To e sau mai si whinaunga. Muri ane I le pālota o le neitau sanga. Lua afe lua sifuru ma le lima. O le mea e kasi. Koko angu ko le isi ori. Take it as a part of the humor side of humankind. Ai ko ke fi kai wala ngai lo se mesisi. O mea sa sao mo mea moni la ne fai atu ai. Iri kai fi kaui ka ko pang. Ine tau o le momoling o le mo le sa vali. Ia fata ua tangata le mea o le atupu. Ma le mea manuia ai tangata. Nea tau o le na. Ia tele o le tina, anti wharanika le malu paipa. Maua sa kirisimasi fia. Whatalofa I le afionga ia le upepe a sene fui mono, a lo le sui fuabaria, whapela fo I le fionga le gaftasi, ia po le sunga fui mono, po le sunga atu I sa mau ia fata si ale ngā, mo si utou a inga, ia tele le kirisimasi ma le tausanga fau whaftai le a lolofa ma le whai a inga le lei le o si o singa o le tātu a inga. O nuu alo matavele mai ina I Seattle, Washington, whatalo whatu, Merry Christmas to you and your family. O si I alofa, vai o pepe I al tātu a inga, o le makua ula vale o pepe kingingi ia. Ale sunga ya soalo, tofa ya soalo, po le sunga fo ia fata, Romney, ngatuloi, ia maleta maita, malefalitua ya loi, ole mkwa ula valea, baby sene, ma baby whapale, alo whatu Uncle Sever, ia te o lua malua ula vale. From Sacramento, si alofa poloka, talofa lava malole soifua manuia, Eleanor, happy birthday to you. O le sa oita lo fai. O le uso ya e lama. Fatalofa telenga whalavelave. Ya, pola u fionga fo I le li kapiteni o le vate tea. Ya, le to fa ya whalavelave e lama puni. Ya, whapea fo ia le whaletua ya Ruby. Ta whai o whafonga mai I Samoa. Sunga le li I whai fe au. Pastor Ioane tamali I le pua, ya, alo le soifua manuia. Awoi, o le ua malanga I Samoa. Manuia tele le whainga malanga ma pui le tua, wha lao ia peau o le ea taunu uma le manuia I lo tātua tunu. O Coletta Waia, ria lava le kirisimasi ma le tausanga fau ia te oe, wha pea fau I le ainga, ai mese fau I le uso ia fili maua. Tasi valu ono fitu. Tatala I le tātou leina. Tolu fitu, tasi lima, iwa tolu, tolu fitu, tasi lima, iwa tolu. Ia,
o lau whaamrianga, le watu lea vanua mo oe. Whai ei lau whaamrianga pe a whai olo e fia whaamanuia. Ia le kirisi masi ma le tausanga fau inisi fo i olo ainga ai a whai e lea. Ia, au le nae matala tuala tātou leina. Ai o le tātou te talitala noa lava fo I winga ma le nganga moni o le file mu o le kirisi masi. O le whai e ini ia tātou tala leanga. Ia pongi kako kalaka. Fo i lea o me o polo kiki ma upu whai o malo. A o tātou tala noa I le nganga o kiriso. Le nganga o le foa ia le atua. O lana me alofa I le lalulangi atoa. O lona alo pele o Yesu kiriso. Le na, a whai e te fia wala uma iai. Tolu fitu, tasi, lima, iwa, tolu. Le alofa o le atua ia Samoa nei tau sanga. Ia wha pena fo I e tau wala mai ona te tai. I le savalinga fo I le sunga lauli a le mali atoa. Wa mai ao na o I tulu inga o le atunu ua atoa I atu muama pule wha pena fo I le ainga I le tai ma le wa o fonti. La le mea le ua whai. Wa toe savali fo I le li te tai o le atunu. Wa toe savali fea. Wa toe savali le loto I fale o I tu tino uma o le malo. O whaululunga o matanga luenga. O pule sili ma pule lango lango. Whailoa I fo I malato minsta. Wa whailoa I male I tu tino o lo sili o na whaa le tonu le teimi le nei. Le soifua maloloina. A li I matamaitai le asosi a fo mai uma o Samoa. Wa uma no savali I le fono whaatonu ma le mafutanga so whaatasia e kalesia. Wa uma fo I ona o ele asocio whaia onga uma o le atunu. Iau te loe le uma le sāwhalinga. Anga o le wakale longo le kilisimasi. Ai tatangi lo fo I ma le tātou telefoni. Alo whaanga ma whaamianga o le kilisimasi ma le tausanga. Fau tolu fitu tasi lima iwa tolu ta alofa lava ma lolo sa ifua manuia. Alofa lau fionga le akaua. Ta alofa le au. Ia, o le alava. Fai le uma. O lo aso ka le koe whenua. Io e. O wha bomboe lo manuia o el toina. Ia, o la vasia uia ngalu koko. Ia, o la lahu le ua le seasa e koe vai a kia. Talo fai. O te tau na batu se fai o le ola. Io e. Vakula o le skala fo le dimasuru le ngofano e o fa pe mai dimasuru le skala molfong. Bia, fa lo fa ftak. A ngai mo mai la vai o le ola ukai. I tasi market. Oh, le ia, le lei. Nga o la kwa e wa fengo fia, ka o la kwa mai. Ia. Ia, o ani fuanga lual mamau ki disbasi pe o le a tapua I lava I mauta malawa. Ia, o le ua umanga fai lava e saungi o ngei le fia fide. Fikul mako saungi nga mua. Ia, mali. Ia, o nga o ele nga ngei le. Se fulu fai saungi nga muri. Ia, leide o kaminga o kimu wangi. Ia. Ia, ia ngau mai o le whakarikari le. Ka sfulua a le akaua. Mali e lava. Ia, e muria kua o la whaanga ma whaamungianga mo le Christmasi lau fionga. Tai. Le whalekua marango whaalo. Ia, lo whangia le kua ia. Wālu fōni e kausanga o whaangase polkalame masangi le aso. Moni au. Ia, e. Whaamungia le kua se o ngakai e kaukua ma le whaamaungi e le. E le mwhai o ngā misi whaamungia ngā re ri ia keia. Whaamungia le kua i o wara savea. E uian kongkongi ma akul kere o ngaka. E ue ke popole. Lo sisire fufonga re ri. Io ala whaamungia ngā e wakia. E molo ainga ma sioko au ainga ko alava. Tai lava. E wha pe fo i le sio u anti kai krevinia. E kausio pule ki a kongio mela. I ngā makua. Ia wha pe fo i le ko finge de loi wurinkonge. Ia wha fau di saki. Ma le whangau. Ia e renga kai reo ro mako au ainga na ale wha lau lau alango wawe hori kai. Ali. Wa re ko e kasi le ko e whamanguir ki si masi mara kau sang fo ia ke uko u malava. Ia mai se se uko finge de loi. Inge songi mara whangau. Ka kou wheirua ia ka au pe aku sai le rofa maranga leo le kua.
ia ma ko sa ve ia ke le ai o ma ke o fa inga la u fa ko ma kin me o ia e un ka ka ku ka alo ia ai fa ko ke le ka fe ro i pe ia wale lei fa pe na fo o mo onga ma real Christmas ma tau sanga fo fa fu lo le soi fu au ona tato fe lo i pe e fa soi fu ia mo te nei Afrikai la u fiong talo fa ba lo soi fu ba ria talo fa ya taua ia po le mole o facility ke so songi mai e fa ma ia ka Samoa e ali Samoa ale fa ia ko yo ole misela ele e locale ile mala vale le fa mo mole ya le ai se mea fa pena ana ia se tu la fono fa pena na paule tu la fono le fai mo tatou ia inei fai le tui ai le o au mai fa pena le immigration fa pe fa sa sisi ona malanga pe fa ile fai se tui ile fe yo kaya o i Samoa me ngam filia ko fa mo so sangi mai malanga yo kaya fa mai ale fe se kuyo o le misela ele o le ai se me fa pena o ia ioi o le nai sa le mbu le malanga la tou ia fa fitai lava ia tawa so sangi mai ia o le talo fa balol se fu malia talo fa lava la wa fionga le a tawa sa vea o lo ke video ku ngai Malaysia oi talo fa mus oi so le kalo fa ia talo si o lo e bo mai ia alo faanga mo nga le leifo i bo oi mo le tua mo le ainga pe a fai o le ale malanga i seisi mea ya ba le saunga le mbu le i Malaysia o lo e yai o mai lo sunga io le lava man mia fa stai de lo fole tua mata tu lava i la fa so mata mo fie tai ya ole ase fuanga alwal mo mau mo oi mo le ainga le ile nei fo i va engole tau sanga ile Christmas mo le tau sanga fo ia ele ayangi me kele ngai Malaysia e kaule i loan Christmas ngai Malaysia o le tunu musolemi ia e pa manga kwa Christmas la inga ia ma dia lava ambuse na no visilia tu lava wa nga fo le taibi le o ta felongo e imba ma e maua mai e le fa longa o la le umbi o le kontalate le o lo o e iai le teimile nei. O lau konkarate le iai e tai lua tau sanga ma renew. Le ala ua se furu nei tau sanga o i tonu a ile kolisi nea ia pi ele atua ile mwhaian wha au le ile nei se furu tau sanga ai e tai lua tau sanga ma paide review ale al kolisi pe a foi e fuafua i lau performance tono le aonga. Ma dia la. Ia sa wa mata mai la ile tau sanga i lua fe sfuru lima. Ia. Ia le ua ato nei tau sanga nei le sfuru tau sanga. Ma dia la. Ana e malanga i se malanga whaapitoa po o se tātou au laka pi na mauai ia avanoa ma ia fo i whaamurianga mus. Ia, sau nei le lua fe male valu i lalo le o se konkarate fa la kapi i lalo el pokalami al mato kalapu i Malisi Samoa Mali Samato na mato mai la manisio na yuso e to tolu mato na mato mai ia petai ia toi fo ia tule to lua ia e fa awa i pele le tau fai nei rolanga ta alo petai ia wa vai tua wa matua ia na fai i lola io nisio nai tu su enga feanga le fa ya onga atone umale o langa ta alo ya atone ya se vanoe e a fo so ani e tu langa fa ya onga e a fo e fa so ai fo ile mama la mama de lo e tu langa ta alo ngai ma se la vala kapi Malia ya le la wa e taimi nei talo fai o lo vinga la lo e fa ya onga ile ta longa la kapi ile kolisi le lo e ai nei o a nisi mata upu o lo mwhai o na whao ngā i ei o wanga wa ama au nisi fo i tomai. Ia wasenga whapitoa mo le physical education. Sosoani ta iala mo whanau a onga fo iala lato soifua malolo ina i leo langa tupu e. Ia ma sosoani ai fo i au wala ea fo ia tau e mawhaiona tau si a riso i fua malolo ina ia
wala e fofo ai whawhita au li e tusa i le tūlanga fo. I leo se fua malorina o le overweight. Ia. Ia mtūlanga pa pena. E tā ua tele le ia lau ngā ruenga ma le vaenga na. Ia, ai, ua tā ua le tātala noa. Ia se visi le tuai pe ia te oe le uso. I le tūlanga fo lea ua whaia la se ainga ma iai fo ini whanau ua tausi ma atina e le ainga i nā. Ia, ua le waka whaile ainga i nei. Ia, ua whaiposi ai whanau i nei. Ia, ua lea fo ua tau whaifoi e whamautu nei. Ia, e le ngalo e lava le tau tua tina i o tātou ainga Samoa. Mari e. Alo, whaftai i le nātūlanga tā ua tele o le whai o le ai tau malele. Awa, o te wawa ai atu, e tele tangata lātou te tau muli i a te oe le uso vātu o taulangi. Ia male mātango fie fo i au whasoa, e te tala noa sa o lava le mata upo o lou i loto, e taitutusa ma unei. A utala noa i se mata upo e tā ua, i loto e lem whai na tāo fia. E tu ina sa o tu lava le whaafonga le tunu. I Samoa o whea le awhioanga, o whea fo i se whaasinomanga i le soifua mai i Samoa. O, seo tama, ia, ua whailangi fo longo i loa fitu, ia mai le awhioanga o Iva i whasaleanga numera 2. Ia sa o tutupa e amoa o ngai lava i tonu, ia o seo tinae mai i le whaitanga loa i sa fune sa vai, ta mai te fune whi ai. Talo whai. Ia lo winga lai i le taso tanga i nā. Ia o ufo i le so alo i nā i sa maunga. Ia le nuu ai tasi o le whaletanga loa, le whale sa fune, o sa maunga ia o le tato tino ma ana uma lea mus ma le whaso. Moni late. Ia, ma lo whaftai, il whafonga bai le tunu. O le te mua le nei ua maua ia le uso le nei a mus ma le whaasoa i lunga o le tātou por kalame le live atu le teimi le nei. Ia mau tau sila fo i lana tau mawhainga i lana page mus ma le whaasoa. Ia, ua to o tele i lātou te tau muli ai. Ia ma lātou enjoy fo i mata upu e te saunoa iai. A watu le nei a wanoa uso e whai eisau whaamianga o whaafonga mai le atunu maulisi vaenga tā ua mus. O lea ua iai le tātou wala leo. As we speak right now, it's live on FM 106.1 in the whole of Samoa. Oh, that's nice. Ia, whaftai lava fionga le atou savea mo lewa noa wha aulo. Wa lewa fia sua sawa noa asiases fo ima. Dalwa ilma futa tu pei lau pokalame. Aia vene tu lai moni atuai alo whaanga i na yo ainga umalava i New Zealand. Ia o se uso ia sae ma se onto lua mal whanau. O to fine ia whainga me, se onto lua mal whanau na iau kilangi. Ia whapea foi, ia o se uso ia Felice, iau kilani. O se o anti ia pusi, ma to lua mal whanau. Ia mai lato umalava o le maua, ia lato swafa. Ai me foi neva no mo le tuelo fa anga se o tina pere la vai Samoa. Ali. Pai tele filo. Ia manisi foi vai nga o fa nau Samoa se uso ia moe. Ia mala ulang longa mala vale mus mala fa soa fa fetai tele to long lango manuia tele krisimasi fa manuia le tua ia o to malava ia fa pitola u fa manuia krisimasi lo fionga le to savea fa fetai tele lava mo le vanoa. Alo fatu mus manuia Christmas ma tau sanga fau tate feloa longa i pea ai fa soifua ia mo le team day. Ia. Fa soifua. Ia sole. What a surprise. Tele i mawhauwhauina le a maua maiseava no mus ma le whaasoa na utou silasila iei M-U-S-S ma le whaasoa alo Samoa tamani i fo ina ruatu i le lakapi wao stasi fo i lea o toa manu o le tātou au le manu Samoa i le tele o tausanga a lea la ana toi malanga i se vaenga whaapitoa o le kalapu lakapi a malis ma maua i lea manoa e nofo ai e a a tili le tūlanga o le whaale leia o le atina e o le ta'alonga la kapi i le kolisi lea o la tau whaafai luenga o ia mawhai ai lana kon kalate was fulu tau sanga o le kon kalate
i Malaysia. Well done, my brother Moose and the Fasoa. So go on his page, like it and share, and also subscribe. I did subscribe, I think 2 nights ago. And me tahua na. Ya talsia. O alo matama whana uma Samoa, o alala mapapa au ya tunu I fafo. Na taunu watu ono on yawa noa le lei sa lato maua mawha o ngā le lei ai. Lo lato teimi ma lato taleni. Ia wha pena fo i ona wha manduia manga lei le tua. I maua lo lato soifua lau lei. Ma le pui puinga fo I o le saunga le mo. Ia ma wha tino le lei ai a lato taleni. I lea o uina fo I o tangata o lea tunu uma lea tunu. Ia ta ule na. Pei o na whasoa mai ei leu so ia mus male whasoa mai Malaysia. Whatalofa ia a fōwhile mō Samuelu. Watching you from Pack and Save, talo whai. Aia o whainga ring. Palmerston North, talo whai. Napier ma Hastings, mai nai Hooks Bay. Alofa te lea tu mo utou. Le tua fine ia hana ma le whanau. Ia me se fo le li I kopo. Le sunga ia Bishop Lokeni, lolo vai. Leu tele ma le whaletua ia Jackie. Ia ma le whanau e tos fulma to wha. Plus. O tangata le aingal nei. O le matua to a tele o meo whana. O le sunga ia Afu Filisi. Watching you and have a Merry Christmas from Whitmore Village I Waihawa I Hawaii. Mele kaliki maka to you, my brother, and your friends. Yeah, perfo ia timu ia I pai tele 685. Yeah, really le so kurisi masimo le tausang fo Windsor to Bear. Watching you, Joe Mayava from Oak Hills, California. Ka fefe de be wo ia tatu o tatu tangata siona taleni. O lo mai mo mai matapua mai I Sydney, Australia. We are tele li le kilisimasi ma le tausanga fau. Press the like button, share our program as Sau J. Moores, Jordan T. Leilua. Yeah, we are li le kilisimasi. Also, yeah, Hans Webster. Hans Webster is watching you severe from Perth in Western Australia. Yeah, tasi le University Sau Yai. Or the University of Western Australia. Ya sa ave ini tamaiti ia tau sanga sa ia le batu to tolu mai le o skolsipi a le Australian High Commission. Tai le sunga ya Don ma le tumai tai o sasai ia ma le ata o severe I le telo tau sanga o mavai. Te le lola po whewā ngā ia Don ma le tua whine ia sai. Annie Schuster Burgess, talo whalava, alo le soifua manuia kiwisi masi ma le tausanga fau. O Devon, talo wha Devon, ma alo le soifua, Happy Christmas, Isaac Tuiatua, wha pia fo isu e vale. Tulanga, watching you from South Jordan. Fifi le mamao me wo ia tangata. So es football libo minute o Natale o le tula e ono a o lo tatala pe le tato telefoni ya wa fo I lato o lo fia fa manuia ia le Christmas ba le tau sanga fo I o tato ainga e mo sela la o fa ngolongo mai Samoa I lunga le tato wala leo FM 106.1 ele ia lo ia a lele a wa ele te mi tala lo ia lele te mi nei o la trial ai lava ma fa ta ia ma fa ma san ia le tunu fa ta lo fa tu ile tunu o ato le tunu pele Samoa o lo fa fonga mai lunga o le FM 106.1 e te wa fa pe ai la te ina ale no o le matua fanga sa o kwa ngile malama Jacinta Peters, Taloflava, Malole Soifomria, all our families in Anchorage, Alaska. Merry Christmas to all of you and Happy New Year. To tele o tātou ai ngā loo iai I Alaska. Ia o tila lawano, Taloflava, Malole Soifomria,
Ia fo ile tau singfou ma le Krismasi, Ioane, Tongia, Teofilo, whaamri atu Krismasi i Melbourne, Australia, ma lo sio tau ainga. Ia, e le ma whailawa. Whamai polonga leupena. Sāle ingu pia, sāle ingu o ngā, ma tatau le upenga, te iwa mau atu e leo leo. O lawe le vea mai ACC, ia malanga whangu pia i le upenga. E matua sa o le le ia le tala le nā e tala no mai polonga. Wale na whai atu an lela. Tasi le me e tele ina masani o tātou tangata e whai. O leo i tai mala ume o pusapia. Ave bale meo le upenga e ave tatau. No maila ia lea o loa tatau le upenga. I le taimi fo i lea o wa fo i wa. A mata ona pē le tai. No mailo la ia lea. Kua whaile lako ching ching i lunga i makawhanga. Wa o ngā laba. A whai mailoa. Ia, wakare kai bikako ke o ai ao le upenga, masi le upenga. Ia na o lole i tai. Mana tua la leo ua matua si paka ava ua. A le ingungi pia po whai ma mimiki ma se maluanga i ngā ua. O wala si mea i mele i wa iai. Ko maloa fo le pei o le sila le fata. Whamaloa la kako walu kai. Ia whaku lisi o ngā, e whavalvalea mai fo lisi o ngā. Ma yes kako walu. Ia le na. Fiu e whakari le au wasi upenga. Ia e oku. Ia lai lawe la vea mai i le upenga i ngā. Wa maale le mo ma ui whalawe lawe tutupu ai. Lea lai watu ili tal sa oale e mo i e whaatatanga la fonga. Vai ui koe ukia i lau upenga. E oku le ingi ia o lai e mau mai i. Oi ma lau fongpia. Aua lapa. Le ua matu la ufautuanga le na. Tu sa o tu whaale uso, whaale taba, whaale tangata. E te tau na watu ai ia se fautuanga ma se tua lalo. Ilo tātou atunu. Alofa, oi ia te oe malou a inga. Tātia ese le ava. Te io o le le fale whaiila ia leo le koupaki. A o le teimi e anga ia i. Mai, e le taitai a o ngā tusa le me ta o le inu ava, ma le o e whangota. Pe o e tatau se upenga, pe o e maulu po le alawa le tua ngā mea. It impairs your personal judgment. Nā le winga le upule nā. E whaalea ngā ilo mawhau whau, mai e le ilo ai whai le whai unga le lei. E te oti, it is a poor personal judgment. Le anga ufai unga whai wafu o le anga lo ulu. Na le do la i lo mawhau whau. E anga e fia maloa i lo la i ma whai le whai unga se. E ke mkua kau le ua, ula malau maluanga, a e alu kai e au mai le upenga. A e alona lote, ia whatalofa ia aisa manaima, alo tufa le tātou polokalamba i nei, mwhai fo i ona tadi i fo i o tātou tangata, ma ia malato malmala mai, o lea matu ia. Tō te whafonga ia i le tele o aso, e whai e tuele polokalame, ale atou sa vembale, ali malo le malo, tumanu wau siki asiu. Manu. Alu atu sisila lai mele alu tangata te avela na whana ue whata ele. Po o le swimming pool, po o teile matawhanga. O na latu lo leo le tangata, ua inu, ua kua ingua le me kau ele o ngā. A o le ka ele langa whanga. Pakia paka maila ele o se kamaikiki kai ua fiola ua kaumalemo. A laku lo la akoma le o ngā le laku lo punga i kai. Mana tuola, o le alu o lo malosi, alu vale lo malosi lo a aulea tu nei. E whai a ever i le malosi o le au fo, le matoso to e ama o i tai. Alofangia, a ua vai whanau. Tu sa foi po le swimming pool. E te malebo e ngā le swimming pool, pēr whai la ke mkua kau i lo ua. E se ea kau lo ulu i la lole. O le si maale au ngā akoa. Ia le na, a ea sina Shira, ta alofa lava malo le se fomnuia Krismasi i hate oe masio a inga o Italia sia opo
Manuia fo i le Christmas ma le tausanga fo. Watching you from East Palo Alto, California in the United States. O Pakipio, talofa li Pakipio. E la dia fo ia. Adia fo ingo o le tātou autostusi. Talofa leu, malolo sai fo manuia. Manuia Christmas ia te oe ia malo ainga. Watching from American Samoa, le sunga ia lano mose, talofa lava, me alofa yoasa. Merry Christmas to you. Ia, aifa mai Italia. Ia, sia o posa o le ia oea, sa vea kokong ko isikama. Patalofa ele uso, salama tua Russell Young. Alo le soifua maduia. Ia va pena fo ile uso ya salama tua kome. A la wano. Talofa lava ma alo soifua maduia. Maduia Christmas ma tau sang fau. Tasi lea ta mali I longa. I lana tau tua. Maona nga waa, maona wha I longa I le tūlanga o le au maia I fafo o loa le tunu makilia. Pea whai wha uru whane mai I to tonu o New Zealand e. Ese le tāua. Cat Tom. Ia. Wha mai Cat Tom. O le alau whanguna ngai. Nai le ākau a. Patalofa. Moose the Man 78. Ia. Po Moose foi ma le whaasoa from Malaysia. Lofa te lea tu so fa time mo le avanoa. Ua mawhai o na tā. Tala noa I le so ma whaasoa. A o whaafonga le tunu. Manuia le no fwai le nā tunu. Ia te oe ma le whalitua. Ia. O le whalitua. Ia po oni whalitua fwoi. Pea whalitua tasi a po oni whalituas. E longa winga e plural me le wakwai amus. Loretta Roberts tu le tufunga. Watching you from Las Vegas. Happy holidays and festive season to you and family, Loretta. Ya, whapea foi le uso, ya se Yuli. Raymond Ta'ala. Luia le Christmas ba le tausanga fau, ya te oe le uso. O Foreki. Talofa Foreki Lele. Watching you from Colorado in the United States. O ka fifi. No to tele, ya. Toi te tala fo le tātou leina. Tolu fitu tasi lima iwa tolu. Nisi o loo fia moa le avanoa. Ia, whaaleo ai o lātou alo whaanga. E moli tai I lunga o le Polakalambe o le Gagaifo Faiva. A o tātou whaitau I tūla. O I le tāle sifuru malua na nei tāle longo. Wakale kilisimas. Susana Afamasanga. Mai. Aftai sa vea. We love Christmas me le tausanga fau. Aftai mo le Polkalame nei tausanga mata atu I Sydney, Australia. Thank you so much for your appreciation and also listening to me throughout the years. Ole Radio Samoa. Ole afa I longa lona lua se fulu ma le fitu tausanga le matua le tausanga fau. Seu manu Mikaele Teofilo. Ia, whapea fo ia fe ai Samoa. Ia le kirismasi ma le tausanga fau ia te o lua maulua ainga. Alofa and fui maono. Ia tele Christmasi from Brisbane, Australia. O Toso Aquino. Ia lava Christmasi ma le tausanga fau ia te oe. From Germany. Oi, so le talo fai. O kai matua mamao fo le mea wanga ai. My dear cousin Sharon and Mo Manea Whainga. Alofa's from California. Ia, talo fai. Moose, o alofa atu ia Sharon, o lo cousin to my tai o Sharon, ia malona ali ia Mo Manea Whainga mai California. Mai, wake up isala elu. Manuia kisimasi atu. Oi, Joe and Stu lea tinganga. Merry Christmas to you as well. Ia, whapea fo ia storyteller. My dad is from Lefanga o Li'i Safune, so we might be related. Everybody from Lefanga, mai inai Lefanga o Li'i, Lefale Safune, Safotu, whapena fo I Samaunga. Ia, o I lato umana, ngā ngai fo maunga numero tasi, lua malitolu, ole a inga e tasi. Josefa, Yoasa mai fea, ta alufa lava manui Christmasi, o le fo wha manui atu ia te oe mus ia le uso ia
losa mai fea. Tamaitai losa mai fea. New Lake Titi, Angie Ngawa. Happy Christmas to you and Moose as well. Wawala to tele o vanga le tau muli a Moose. E tau muli fo ia le a tau sa vea. Ya ta ua I tele. Ya le vanga le nei. O Petelo Gabriel, watching you, brother, from Sydney, Australia. Tala tātou leina, tolu fitu, ta siliba I matolu, ia, le isi avandoa I mawhaiai o na e whamanuia. I lo ainga o wō mai masani, ia, mai whamanuia ai fōi. Po wheo laiti lola I lau whanau. Whangau lei senge, man whangau lei senge. Maria Christmas ya te oe. Emma Jane Lawson, sister from West Valley City, Utah, Salt Lake City. Ya, whapena fo ya anti vai tupu. Ya, mauto umalama o lo whafonga mai I le stete. O le kalesia Yesu Keriso lau pa io o aso ngatai. I Salt Lake. Ya, whapena fo I ona whamanuia atu ya wila. Tia. Fabriang Fabitoa le nei mo le tātou nu o li I nai Avondale Park, Riversdale Park, le me masani o le poto I atabali I mawhale upolo. Ia e filoa ia fo I manisi o le au whainga luenga le tua. Ia e maari ia le tātou e vanga. O whawhongonga mai ia le sunga ia sua tusani vanga nā ne mia. Ya whamanu yātua li Christmasi ma le tausanga fau yātua e le uso, alo le malanga manuia, whamalo fo I le tūlanga o le tawivi, ma le feelinga, ya o le wa e ma le malo Faiva o le tamaita I olofi, ya I ona whailonga o le Bachelor of Science and Clinical Psychology, oka. Ta I mātungo fia, David Leo Pepe, talo lava malo soifua manuia from Roseville, California, o le tamatai e seta tango moa. Whaftai mo me oma, whaftai fo I mo le lango ino le tātou polokalami le neitau sanga ato. Ma neitau sanga e tele. Good boy 55. Merry Christmas and Happy New Year. O Lei Chan Ahau Lawano. Watching you and wishing you a Merry Christmas from Melbourne, Australia. Happy New Year to you too. O le sa amatanga lafi talofa lava o lita sope talofa lava malo le soifomria tolu fitu tasi lima iwa tolu masalo ai ole ko isi se ko fa mangia e ia kausanga fola ka ko ue kale pese ma fa manuia tu ia te o to u malava Peter Atatai o New Delhi Toli talofa lava watching you from Adelaide South Auckland Fetaomi Seve malo le tutua Matavela, eu Faiva masani o le nei tau sanga, ma nei tau sanga e tele. Whamri atu Christmas I lau fionga. Ia, whapea fo I le ainga, Fetaomi Seve, alo, ngā luenga le lei o lau tau whatino, I le nei tau sanga atoa. Ma alo fo I le on sai ma le lava papale. O wila titia, Ferretti Avei Whatini. Alo le soifumria, mruia Christmas I atoa ma le ainga. Timu ia, o tua oi linga. Patalo fatu. Manuia lava Christmasi ma le tausanga fau. O le sunga ia Liselota Risale. Merry Christmas to you and all of you. Let's go and play a song. Ia na tātou o mai lola elea. Toi te tala lo ma le tātou leina. Ia ma wha umatua ia ina ma le tātou. Prokalame ele fa pela la ko e mai ale ko ki kapungi ange mele fa ka o se fa
Faiva
A day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. This song goes out to all my beautiful hotel sellers out there. Salye oile tele, olete ineta usala, ola utifa imoana, utichi uwai, ilene basa, olola lele, fia avea oi faimo usei, seitani maya walele. Fangalo aitinga nei no ta inga olo uanganga o e mau ilenga ta anga fia fai o e mau puluvanga te maluai ia soleanga olo la lele fia avea o e fai mo usei Sitani maya wanelei Fangalo aitinga nei
let's go. Nayanta sa afinga. Ne I fanga lo ita. Il lascio la lolani e pele pea. Oi isi on fatu. E ole na, whawhiawhianga sui whiwhi loi, ole manawa o ngā ruenga le nei aso i o waso sola wawe, waso sola. O wawe so sola le au whai ngā ruenga, a ki a i mai lo masikama. A ui o lea, ole whawhiawhianga. E ma le tātou radio show buli a le nei au le i o le Kirisimasi. I ana malo loa tua i lea so hatai hao. O te lofa to ai seisi a tātou whawhiawhianga. Ia po sisi foi o le atau o veina le ngā ruenga. E le tae au o le aso whareile. Ia po o le breakfast show o le aso whareile. Ia o na tātou whailoa i fo i le aso to anai. I le tātou tānoa awa. I le nei fo i tau sanga. Ai momori e tuai le nganga whaftai me le taele o le fatu me le nganga. Le loto, ia, ma wha amni atu i le atunu. I nei tausanga e tele o tātou mafuta. E o mai lava le Kirisimasi ma le tausanga fauto e a mata atu leisi wha ngā solonga o le ngā ruenga. Ia e le ma whai lava. O na wha ngaloina le atunu o na o lātou tatalo ai maise foi le au whai ngā ruenga tutofi. O wō mai masani, o anga le anga mai ma whiita mai ma tau ai maa mai. Ia e le popole ai ai le atau sa vea. Ngale aka iai, ia maso ku I fo I isi fa mtalanga e watu. Aka kwe kawilo I lunga le awala. La lafi lo maso sola mamau e se atu I. Awanga lo mo wanga kankam kalu o lo mo da. Ia ai anga le mai le atua. Whaftai le lofo tatalo, ma le tapu o inga. Manuia le Kirisimasi. O le whai ungo le neitau sanga I lau o fionga I leo mamalu o le malo ma lau masiofo. A inga li. Ia, whapea fo I le fono sui tō fia. Ma o lātou whaletua. Le ngata I lea, ia o lau o fionga I le li pālemia. Ia, ma lau whaletua. Le no whaalo ma le ainga li. Lo tātou nuu, lo tātou I tū malo, o tātou tua oi, o tātou e kale sia uma. Whaamuri atu le Kirisimasi mai New Zealand I au kilani. Le ngata I lea, lau fionga, I whonga whatalai o le mauta, ma le sui whonga whatalai. O tau a inga li, I amanuia le Kirisimasi ma le tausanga whau. Le ngata I lea, whaamanuia le Kirisimasi le tāwhatolu, le kāpeneta, le pāle mene mamalu o Samoa. Le ngata whau I lea, o le fionga I le whaabasino sili, ai maise fo I o li I matamaitai ofisa o le whaamsinonga Samoa. E le ngata I lea, whaamanuia I le fionga I le Palestine, ma Palestine lango o le whaamsinonga whanua maswafa, a li I matamaitai o le whaamsinonga atoa. Ai maise o le mauta ngase lea si I mai I le atunuu. E ona whaale tonu ma ngase o a inga ma lātou mea sina. Whanua maswafa. Le saufa inga I whaafeanga inga uma o le atunu o I so se kalesia ma so se tovine. Whaamuni atu Kirisimasi ma le tausanga whau.
Ia, whapena fo I tangata uma o Samoa. Samoa ua poto I ona tūlanga mau poe. Ia, a wātama ma ainga fo I matama, ainga o nofo, ainga o papa, ainga o ainga na tawhaiwha. Ai mai se ole ainga na ite ai malamba, ole ngā luenga, ole ainga sālevi. Ia, ai mai se le tapu inga ia tu mō pule I tu au ma la taua, ainga le taima le vaa o fonti, o tama fo I al manua tele ma to o le whare ula. Ai mai se le tapu inga le nā. Ia sua ma vai whanua, fo mai tu langi, sa ole masale o mua ma le launiu na sai lua. O le whale tau aitu ma le whale tau tangata, le la au nā motasi, ai mai se le whale anga fulu, ma le nofo a maupū ia te oe tu mua le motu tuile manua, whaamdi atu, le ngata, I le Palestine o le Senate la wafionga tua olo na whale anga fulu ia I le motu. Ai mai se fo I le fionga I le Kovana Sili, le Lieutenant Kovana, o sui o maota e lua, o le Senate, whapea fo I sui fai pule uma, o maota e lua, o le fono, faitu la fono ma le palemene o tuila manua. Alofa angana, ia, o alofa fo I nei, tātou te wheloa I pea, I le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia, ai maise, o le pepe ua foa I mō, le atunuu, ma le lalulangi I atoa, ina ia le whano se tasi. Au kākou wā I whia me whango I kākou. Ia, nena. Ia, o I fo I, o ani wha le tonu moni a leu o le tausanga ua sola ia le tausanga lua afe lua sifulu ma limba. Ia maona wha le tonu. Ia, ai, tā tupu mai ni tūlanga le lei, ni winga le lei, ni upu le lei, ni mea le lei, mawhauwhaunga le lei o mawhauwhaunga fau. Ia, maaua la fau tātou te toi te wai le ala o le tunu o e maise o lana pāle mene ma lana whainga malo. Ia maua le malosi o le tātou li I taitai. Maua mautu pupuina lana tō whā mai le langi. Ia wha pēnā fōi le tō whā momoli. A wā le whaafonga Samoa ma lana whainga malo. Tāpua inga Samoa ia tunu ui whafo. Ia whapena fōi I so o se atunu. O lo o lala ma papa au manopia. Iai Samoa, ai maise Samoa, I le nei atunu o New Zealand. Wa a vea maona a inga lona lua. Ia, manuia le tāwhatolu o le tātou vāna nofo ai. E le ngata o le fionga I le tama le malo, le konsula, o le malo tuto tasi o Samoa la wafionga, le alo tunu mawhono e whemata palusa lue wha po le lua, po la wafionga fo I le to li I to filau, po la wafionga fo I le suafa, le malu, ia ma le whaletua ia le au pepe. O malu au tafa o na iai le komisina, o sulu, o whewhaatau wa inga, le sui konsula, ma malu o le nofo ato o ma le au whainga ruenga, a le ofisa o le konsula. Whapea fo I le ofisa o le hai komisi. Na ufionga le whaasida to le foa, a whamasanga whamatala, ia, ma le mamalu o loutou ofisa le tua whine ia Pauline Tino Schmidt, ma le whaatautenga o le ofisa I le laumua I Wellington. Ia, ma ofisa o Ampasa, ma te tai o Samoa I tawhai fia o le lolulangi, o lo o nopia I ai, ma whaatino le lātou tutua. Whaamanuia muli ala kirisi masi ma le tausanga fau. I le vasenga o whaife au tāla I uma ale e kalesia Jesu Keriso lau pa ia o asunga tai. O lo o tū masala lau I tā whaifio le lalulangi I le whaataunu ino le lātou wala ulia. E a vea o ni whaife au tāla ia le fina ngalo. Ma le tō whā ale e kalesia. A wao le teimile nei. Ia e misi ai outou ainga. E misi a fo e outou matua ma outou ainga. Ia anga leile tua mwhamuri atu Christmas ia outou iai I te tonu o le ngā ruenga. Tālai. Ia, whapena se langona. Ia, ai ia manuia o tātou ainga. Le a tātou o e tāle pesele I a tau o savea. Whamuri atu ai le Christmas. Ma le tausanga fau. I le lo le tātou o tunuu. Ai maise o pa anga tō tino ala si o whonga o Samoa. Mai le lua se fulu ma le fitu tau sanga o le a tātou wau lia atu le nā tau sanga fau. Mana tu ai.
Ia, leanga lele. Ia, ma le alofa mai. E le whaatino ino le dei ngā ruenga i le tele o tausanga. Lau tau au auna ale atou sa vea leo lua i ali i se Yuli, pe stata ba langi so alo, Al Harrington tu manuvau la vea. Ria tele le kirisimasi. Mangalo se leo le nei, tausanga o tātou mafuta. Anga leile tua, soifua ma ia manuia. Merry Christmas to you, to all of you around the world, our friends and families, and also fans of Le Atou Savea and Radio Samoa. We'll see you back here on Saturday for Tano Ava et Te Moa Ele Sao. Enjoy Christmas and be safe. There is a massive